Rutana, aytıñız özü adıñ i familiyañ. Polovih Meryem Emirsali. Polâk Veliniñ torunu. Polâk Veli moy dядя был. A men bilem, Nikita bar, Niktada. Niktada da bar. Şimdi Oktâbrskte yaşaylar, Pavlobuy. Akamdır da menim. Elzara akamıñ oğlunıñ qızı. A o tişlerin yapar edi, breket. Men тоже leçila. Pavlobuyuk adıñız nasıl? Meryem. 1927 года. Деревня Dereköy, ulitsa Basseynaya, dom nomer 5. Yoq, ulitsa kerek. Siz maña aytıñız, qaç maalle bar edi Dereköyde? Qaç maalle bar edi Dereköyde? O, maalle çoq. Yuqarı maalle, orta maalle, Çuqurça maalle. Dört maalle bar edi. Yaltanıñ, Yaltaya yaqın, rus kilselerine yaqın tatarlarnıñ evleri de bar edi. Yuqarı, orta, Çuqurça, Yaşarıq. Orta, orta yeri biz edik. A ne içün Dereköy qoydılar öyle adını? Ne, dere bar edi anda? Dere, Dereköy dereli, suvlu yerdir. Da, Dereköy qoydılar adını. A ruslar çevirdi, Uşçelne yaptı. Uşçelne dep. A reçka же posredi Yalta, dere, köy, köyü o tepeye. A köyde ne bar edi? Mektep bar edi? Mektep. Qaç sınıf? Onuncı sınıfaca mektep bar edi. Cami bar edi? Cami bar edi. Mektebin yanına cami. Bir? Şimdi. Bir cami ya da eki? Yoq, üç cami bar edi. Yuqarı mayleye bir dene, orta mayleye bir dene, Dereköy içinde bir dene. Şırayevniñ yanına edi bu orta yerdeki eñ boyuq cami. Soñunı bozdılar, nemseler kelgen soñ gene hastananı kettiler. Bizim rus vaqtinen qapattırdılar onı da. Cuma cami nasıl maalede bar? Orta maalede? Orta maale. Cuma cami. İ yuqarıda bar edi. Dan eki camihanda bar edi. Yuqarı maalede ili. Demin, Yaltaya yaqın, rus kilsesine yaqın da bar edi cami. Soñ bu yanı Katran bıyıqlarnıñ evleriniñ yanına da bar edi cami. Boyu camiler edi, yahşı, er kim anda bar edi. A aziz yerler bar edi? A? Aziz yerler. Aziz yerler Dereköyniñ avu boyu camisi, aziz yerler bar edi. Adını bilmeysiz bu azizni? Anda eskili adamlar, baştaki Ercet, Elves, Öttik, Kelemen, Sahas, bular episi bizim nelerimiz edi, predki, uçönılerimiz. Oları soñ episi öldi. Ölgen soñ adlarını dua yapqanda, ana men dua eterim, Bismillâi-Rahmani-Rahim, Elhamdülillâi Rabbil âlemin, Rahmani-Rahimi, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, İhdine sıratel-müstekim, sıratel-lezîne an'amte aleyhim, ğayril mağzubi aleyhim veled-dâllin. İlâh ya Rabbim, İlâh ya Rabbim, bu camileri Qurannıñ, Quranlarını kim de yaqsa, ateşe tutıp yansınlar. Yaqtılar, soñ yaqtılar onı ne, kino yaptılar içine, kino yaş edim, apam aldı kitti kinoya da, a o kemireler eki dene sofu çıqtı, tayaqlarnen bütün bala-çağa qanda qaçacağını pencereleri qırıp qaçtıq. A Dereköyde mezarlar bar edi? Bar, mezar çoq edi. Er bir mayleniñ mezarı bar edi. Dört mezar. Dört mezarlıq bar edi. Bir dört-beş tane bar edi. Han kine yaqın kelir, anda kömerdi. Baştaşları öyle, da? Baştaşları qaçıncı senesi keldi o Türkiye? 98 senesi keldi bir dene o Türk da Kemer Ali, Kember Ali. Onıñ babası mında ne eken, soñ mında kömülgen. A bular qaçıp kittiler Türkiyege. Türkiyege kitti, bu andan da cenk çıqtı, qaçıp kitti Germaniyağa. Aldı bu nemka qarı. Eki oğlunen qızı bar edi. Büyük ana. Dağların adlarını bilesiz anda, Derekölniñ yanında? Koneçno, Nasıl var adları? Dalasnıñ dağları. Dalas. Dalası. Sanatoriyalar var edi anda. Tuberkulöznıy bolnitsalar edi endi. Hindistanıñ yanına. Soñ Lomkanıñ camisi. Bu Lomkaya suv neleri var edi. Masnaları. Ulomkadan su kelirdi. A nedir ulomka? Yüksek bir yerinde de suv bağası var edi anda da, andan sapnen yolladılar suv Dereköyge. Sabadan. Dağ nasıl? Dağların, derelerin, belki qobalar var edi, qayalar, tepeler adların belki bilesiz. Qayalar çoq edi. Şimdi toqtattı. Qanlı dere var. Qanlı dere, odır Niktanıñ yanına. Bu Dereköyge degil. Niktanıñ yanına Qanlı dere. Aydanel yanına. Aydanel yanına. Aypetir neden alınır? Cenk olğanda Aypetiri öldürecekler eken. Aypetir degen adamı tatarları öldürecek eken. O oğlan dey, Aypetir, Aypetir, öldürme meni, men mındağıdırım, dey. Onıñ içün adı qaldı Aypetir. Ayvasıl Vasil degen adam çoq adamnıñ başına çıqtı da, bu Vasilni de qaldırdı adını Ayvasıl. Dereköy, dere, dereçedir. Episi mezarlıqlarnıñ nesinen dereye qalır. A şimdi olar ayteler Aypetri, qazaqlar. Aype. A biz Aypetr deymiz. E, Aypetr. Uçhoş. Uçhoş, Leylâ, Özenbaş. Demir Qapu. Demir Qapu neye yanı? Bağçasaraya yaqın. Şimdi ne söyleyeyim, köy içün men nasıl saçına kettim. Şiir, şiir. He. Keldim doğğan yerimiñ yalısına, İçim toldı Qara deñiziñ avasına, Soñra boyun egdim, selâm berdim, Ellerimnen Qara deñiziñ suvuna kirdim. Men çayqadım betimni, ellerimi, Deñiz sustı, diñledi menim ğamlı sözlerimi. Muğaytma sen, Qara deñiz, gözyaş töküp, Eski yanıq dertlerimi kene söküp. Birer, birer yoq olğan soñ Qırım halqı tatarda Vatandan öksüz qaldım, em anamdan, babamdan. Yaz bekledim, küz bekledim, 50 050 gece. Soñ yıqıldım çaqıl güzel qumlar üstüne, Gözyaş töktüm Vatanımıñ köksüne. Qara deñiz uyandı, kire keldi, boşattı meni, böylendi, böyle söyledi. Köterildi dalğalar Çatır dağın dağları kibi, Ökürdi, inledi, sanki meni bilip tam añlayan kibi. Söyle, Vatan, 17-de açtıñ menim yüregimçe bir yara, Neçün seniñ yüregiñ maña iç de yanmayıp tura? Emce, dayı, hala, tiyezelerim, aqılıñızdadır 44-nci senesi, mayıs 18 gecesinde qapılarımız taqır-tuqur etkende, açıp baqsaq soldatlar, bellerine avtomatlar, ellerine kiyatlar. Yazıp çızıp, 20 daqqa mühlet verip bizi evimizden çıqardılar. Sıra-sıra Yaltanıñ Mardinovnıñ yoluna, Mardinovnıñ yoluna sıralı bekledik. Er bir bortovoy maşinası dörder qoranda minip gittik. Kimer maşina aypekide yıqılıp öldiler da bizim qonşularımız. Andan bizi alıp keldiler Bağçasarayına at taşıyan vagonlarına qoydılar. Gece-kündüz 25 kün taqır-tuqur titip bizi kolhozın çiçeklerini satardı. Güller. Siz adlarını bilesiz? Neni? Çiçeklerin. Nasıl bilmesem. Qaranfil. Qaranfil nedir? Yoq, nu, bu belli, dağda ösken çiçekler. Anda ösken. Mamışaka. Mamışaka, logaşa. Andız. Nu, bu rus tilinde. Siz nasıl deysiz? Peyğamber dügmesi gelir. Vot. Landışa peyğamber dügmesi gelir. Baarde nasıl aqbardaq başlar edi? Başta aqbardaq başlar edi, aqbardaqtan soñ landış, landıştan soñ gogaşa, gogaşadan soñ mamışaka. Soñ bağçalar melevşe, fiyalka. Var edi domaşniy, var edi lesnoy. Lesnoyı çoq güzel, masmavı qoqurdı melevşeler. Bağçalarda melevşe, yağlığım yere tüşe, egilip alayım desem, yarem aqlıma tüşe, Vatanım aqlıma tüşe. A bu mamusaka nege oşay? Mamusaka ne derler, rusça ne derler sizde? Mamusaka. Yeşil yaprağınen baş taşar darbaya. Nasıl tüste? Raznıy soyu, sarı soyu var, qırmızı soyu var, raznıy soylar olur. Da onı cıyıp, topçuqlar yapardık, vaqtında pıqar edik, çoq. Büyükana. Ne türkücek? Büyükana, davayte biz eto, şimdi ösümliklerin aqqında laf eteriz, yahşı. Siz nasıl deysiz, sıkırtna? Sıkırtna. Sıkırtna, da? A daa nasıl bilesiz, aşqa nasıl otların qoya ediñiz? Mağdanoz. Bu nedir bu mağdanoz? Ukrop. Ukrop. A, mağdanoz. A petruşka? Petruşka tarahaş. A, tarah. Biz bilmez, biz bilmez, teyze, entsiklopediya, zoloto, köresiz. Daa nasıl turşuğa qoyasıñız? Turşuya morpatlıcan qoyarıq, biber qoyarıq. Tatran var mı? Mağdanozın qurumış soylarını anda qoyarıq. Soñ yüzüniñ uclarını kesip, havas yapıp, boçkası qoyarsıñ, qapatırsıñ. Atqulaq var edi? Atqulaq, onı pişirip aşarlar. Şavil yerine. Ruslar şavil der. Biz nasıl aytamız? Biz atqulaq derik. Yoq, atqulaq bu başqadır. Ekşi yapraq belki. Qozu qulaq. Ekşi yapraq. Ekşi yapraq da deseñ geçer. Bazıda yoq edi sizde öyle adı? Pırassa deydi. Ne? Pırassa. Samsağın yanına pırassa. Bağçelerde pırassa, yaprağına qar yağsa. Qızlar qocasız qalsa, kelip maña yalvarsa türküsini de söylediler. A nege oşay bu ot? Samsağa. Sarımsaq? E, sarımsaq oqşar, pırassa. Onıñ şorba pişirgende. Qatıqlı şorba yapar dik. Doğrap nesini. Çiçegi beyaz, baydaçnıñ. Yıldız kibi çiçegi. Как звездочки такие. Yoq. Просто как самсақ растет, у него внизу не бывает. Только ağaç, ботва. A onı doğrarıq da şorba yapar dik. Qatıqlı şorba. Стрелка высокая? А? Стрелка высокая? Где цветки у него? Вот. Yahşı işitmem de onıñ içün. Sarımsaqta çiçek стрелкасы bar, a pırasada böyle стрелка yoq. Pırasada yoqtır. Da yoqtır. Yoqtır. Pırasanıñ yaprağını episini doğrarsıñ. Kiyik sarımsaq degil. Sarımsaq değil, Yoq. Pırasadır. Похоже. Похоже, ну, просто специально şorba yapmaq içündir. Biberli, neli şorbalar pirniçli pişirdim de qatıqlap, qara biber. A çiçenya yoq sizde? A? Çiçenya. Çiçenya? Çiçek öyle. O aqbardaq, soñ çiçenya oluy, çiçinga belki. O sarı çiçek, oşay aqbardaqqa, tek sarı. İşte o mamsa. Tamırları aşar de adamlar. Saqız yapar de. Nu, belki saqız yapar de. Çeynarder saqız olur de. Bu nadır, nasıl ot, siz bilesiz? Bu mamuşaqa belki da, dağda. Yoq. Yoq? Mamuşaqadan olmaz. Bu başqa. Bu başqa. Bu öyle bir растение, undan ilâc da yaparlar. Tamırını çıqarsañ, qara çıqar da çeynarsiñ, saqız olur. Лепестки kibi de. Adını bilesiz, yoq? A sizde lopata bar? Lopata bar. Nedir bu lopata? Lopata yapraq ile. Er bir yara senete lopata yaprağı qoyarlar. Yoq, yoq, yoq. Лопух, да, будет? Когда мы встретим Василия Дерекова в этом году, не знаешь? Еще в газете не видно. Давайте посмотрим. Gogaşa nedir bu? Gogaşa Он Каждый год ездили. В прошлом году. Gül. Gogaşa. Bağçalarda gogaşa. Dağlara başta landışın yanına gogaşalar açar. O qırmızı çiçek. Qırmızı Pion. Piyona benzer. Точно. Sizde yoq gazeta? Bar, bar. Şimdi kösterir sizge ressamların, belki anda vardır. Öyle. Piçem ot var edi, yepelek. Mana baqıñ. Belki bu arasında bilirsiz. Bu gogaşa degil bu. Мак. Yoq, bu gogaşa. Драндофла yoq. Драндофла yoq. Да. Dağ çayı. Dağ çayı abudır. Abulardan dağ çayı olur. Bu dağ çayı degil mi bu? Yoq. Yoq. Dağ çayınıñ öyle çiçek olmaz. Öyle ufaq çiçecikleri olur. Oraq ketirirler de soñ sıdırlar nesinde yapraqlarını qaynatırlar, tamırlarını qaynatırlar, tökerler siñilerse, av yapraqları olur qara çay. Очень лечебный чай. Qara çay bu. Qara çay. Dağ çayı. Dağ çayı. Çoq faydalı çay. A maq nasıl olacaq? Ötmekke yapaylar da maq. Bizim tilinde nasıl olacaq? Maq? Qırmızı oluy da. Mana, mana, mana bunı kösterdiler. Mana bu. Mana bu maqnı. Bizim tilinde nasıl? Hava tökülür. Bu кухня kibi bir şey. Это как кухня. Siz de bunu dediniz. Yoq, yoq. A bunı bilesiz? Yoq. Bu tiken otu. Nazar içindir. Tiken otu? Evet. Nazar? Ne oldu nazar? Göz yeteler, bunu yeterler. Nazar bu глаз, что ли? Да. A bu qayalar üstünde öse, bilesiñiz? Taş üstünde. Şimdi var. Otu böyle. Nazar otu. Bu nazar otu. Nazarlardan bunu soyup nazarlar. A başqa adı var mı? Kokusunu da biliyorum. Bunu nazarlar, kimisi çay da içer bundan. Kimisi yakıp nazar çiçeği der. Abudur nazar çiçeği. Sarı çiçecikleri olur. Da onu yakarlar da nazar çiçeğini okurlar. Kömürcükse koyup netip okurlar. Nazar çiçeği. Bu çırmav degil mi? Ha? Çırmav. Çırmağı bilmem. Nazar çiçeği. O çırmağı başka. Bu nazar çiçeğidir. Bunun hasta balları, neleri, kömür yaqqanday qoyarlar üstüne de okurlar. Bunu ya. Bu degil. Ha, bu? Bu başka. Bu başka. A ilâc otlar nasıl var? İlaç. İlaç var. Sinir yaprağı. Nege o? Подорожник derler ruslar. Любой. Baqa yapraq? Ha? Yaraya olsun, ne olsun, bundan koyarlar. Лопух var. Ha, bu sen degenin лопух gibi. Lopata. Lapata. Bunu da kişilerin kemiklerini ağırsa, ha, onu koyarlar da yahşı olursun. A bilesiñiz, böyle otu чистотел, ruslar ona чистотел deydi. Чистотел başka. A ana tilinde nasıl ola? Чистотел bir rastgele çiçek gibi neter, hoparırsın, içinden sarı su çıkar. Любой yarası sıypasan yahşı edilir. Ya, a tatarca nasıl? Bizde çokunmuş Tatarda. Tatarca nasıl değil mi? Az varsa dostlar ama. Yoq, bilesiz, bizge barıp, siz eki aqlıñızğa bir şey kelse, yazıp bıraqırsız, men soñ balalarğa beririm, yahşı mı aqlıñızğa kelse, mağazdan kelse. Шиповник nasıl olacaq? Kotani derdik biz onu. Kotani. Evet. От простуды, от всех çok yahşı şeydir o. Çay yapsan içsen de yahşı. A kotanin çiçegi var edi? Yoq, çiçek olmaz. A боярышник nasıl olacaq? Боярышник başqa. Боярышник derek öser. A bizim tilinde nasıl боярышник? Боярышник o derek öser de sarı sarı çiçekler. Bunun ezerler de suyu sapsarı çıkar. Yoq, demiş, облепиху нет нам. Боярышник обучает почву, не чисто кислый. A вот var da bir çiçek, sarı çiçek, soñ öyle yapasıñ. Uçar. Одуванчик qazaqlar. Ne? A siz nasıl? Siz это первый, что ли? Да, я сейчас была там. Oturursun da Возвращайся, что делать? Ярко-светлый одуванчик, колокольчики вокруг них заразили. Bilmeysiz, a, одуванчик? Qotur çiçek yoq? Çiçek, Qotur. Qotur yoq. A papatya var sizde? Babadiya, Papatya. Ромашка nasıl olacaq? Ромашка geldi. Papatya. Yoq. Belki вот bir şeyler saçqanda, bilmem, biber, там, pomidor, anañız aytır sizge, вот bu otlar yaramay, bu, bilmem, öyle. Она же маленькая была, маленькая. Ну, babañız belki aytır. Validi bize sindirirse, Nedir bu? Öyle bir любой şorbası qoysan da sindirirse, öyle ne, adına benzer. Ne, какой запах yahşı sindirisa dediler. Особенно tatarlar patlıcan aşı pişirse, o sindirisayı mutlaq qoyar. A nege oşay o? O, Мята. ne, Вечная, как мята, по-моему. Симбирица. Обычно фасолевый суп, вот это. Ну, bu bizim tilinde simbrisa. Симбриса, симбриса, да? Sindirisa, точно sindirisa. Firdişa bilesiz nedir? Ha? Firdişa. Firdişa, грибы. А вот var edi, вот aytırlar da qazaqlar, подорож, ой, подосиновик, bilmem de, başqa. Вот bizde var edi öyle. Var edi. Er firdişanıñ adı. Разноцветные поганки сами лезут на полянки. Нам не нужно ни одной, мы проходим стороной. Пучеглазый мухомор – это самый вредный, не кушать. A qanda siz ögrettiñiz bu rus mektepte Да, gerek canlı Rus yanına tilinde yoq. я училась хорошо. Siz rus mektepte oqudıñız. Tatarca da, Rusça da Ha. hepsi tilde A bizde var edi firdişan, zeerli soyları, var. aşalğan. Aşağın soyu var. Siz aşardınız mı? Yok biz aşamazdık. Kim el soy aşardı, bize не принято было. Ruslar çok aşardı. Taze, Turşu da koyardılar, hepsini aşardı. taze soyu aşardınız ya da pişirirdiniz. Pişir, haşlatsan acısı gider, son çıkarırsın, doğrarsın, soğan şey yaparsın, salata gibi lezzetli olur. Faydalıdır o. A firdişa Ha? Şeyden anladık. Gribi de gelir. Havila var edi öyle. Ha? Havila, buzina, havila. Ya da belki mürekkep yapardı adamlar. Ha, mürekkep yapar. Evet. Var o sözcü. Nasıl oladı? Bu da öyle ufacık yüzüncü, ufacık yüzüncükler gibi geldi. Он вредный. Я не кушаю. Yoq, men bileyim, но adını bilmeysiz. Бузина это по-татарски, не знаю. Как называется? Baqıñız, bu ot dağlarda, ormanda öse, ötken. Yüksek degil. Belki çalıların bilesiz adlarını. Onı çoq-çoq dağlarda var. Yalı boyunda, Yalta yanında. Belki muşmulladır. Yoq. Yoq, ya siz aytıñız, özü bilgen şeylerin, çalıların, tereklerin adlarını aytıñız. Nasıl dağda öserdi? Kuru ağaç, çam teregi, qızılçıq teregi. Selvi, selvi. Selvi teregi o любой yere öser. Eñ birinci botaniçeskiy sadqa barsañ, anda 100 türlüsini körürsiñ. Nevskaya botaniçeskiy sad bar, anda bularnıñ episiniñ adları bar yazılmış. Size скорее. Meşe kerek. Meşe. Meşe, это самый Big. Big. Eñ bir qaviy ağaç meşe ağaçı. Ayşen eñ yahşı terekin meşe, a qızların Ayşe. Çalıların bileysiz adların? Çalılar. Qızılçıq, ya da siz nasıl aytasız? Qızılçıq terek kibi olur, qızılçıq da olur. Şipan qızılçığı bar, dikiy soyu bar, kestane bar. Şipan nedir bu şipan? Şipan это крупный кизыл. Домашний, да? Да. Крупный, да. А это Biz çum deyik. Qızılçıqlar çum dey, da. Evet. A dereköller ne aytalar? Qızılçıq deriz. Qızılçıq deyler, e. Anamnen babam er vaqıt rahmetli var qızılçıq, a yoq dey. Var çumaq getir dey. Sen этот, defterini al i anda adların ayt da rus tilinde. Bağçelerde kestane tökülür dane-dane. Dünya tolu dülber olsa, alacağım bir dane gelsin. Da var. Kestane aşar dey, da? Evet. Kestane var. Eşek kestanesi var. Tatar kestanesi var. Tatar kestanesi cezverçe qoyıp pişirip aşar deyik. Tatlı, güzel olur. Открой название, то, что мы уже изучали. Открой тетрадку. Асан. Задавай вопросы по названию. Барбарис ana tilinde nasıl olur? Barbaris. Barbarisi, nedir barbarisi? Bilmem. Ладно, это все. Büyükana aytıñız, deñizde ayvanların bilesiz adların? Hı? Deñizde. Denizde. Meduza nasıl bizim tilinde olacaq? Biz gene Sovetskiy meduza deyik, deniz anası deyik. Öyle yoq bizde. Alikuna, Saplika, Hiç çoq denizlere barğanım da yoq. Palgurya, Palgurya, Hulidya, Kurşofla. Korşoflar çoq edi. Yılan, korşoflar, bular pek çoq edi. Körşoha. Bar edi öyle. A водоросли bar edi? Водоросли. Kimi? Вот deñizde bar da водоросли. Bilmeysiz adını. Bulat yoq. Delfin bar edi delfin. Delfin bar edi. Delfin aytır Ya da pляет. Yoq. Delfin dediler, delfinler aqıllı olur. Yoq, a siz nasıl aytırdınız delfinge? Biz de delfin deriz de. Aram balığı yoq. Ulaşanmaz aram şey derdik. Alıp kayalar, delfin A balıqların adların bilesiz? He? Balıqların adların. Sudaq, yılan balığı, hamsi. Да. Hamsi, soñ ne, baqaçamaq nesi balığı, o da aşanır dey. Baqaçamaq aşa. А, на лягушку похоже? Balığı var edi öyle. Да, такой балык. Какой году голод был, с этим людьми сталкивались много. Balığı. Baqaçana, da? Siz Да, baqaçana. Мгм. A вот quşların nasıl adların bilesiz? Gece quşu, Sava rusça. Да. Miyav quşlar. Miyav quşları. Da, qartal. Qartallar hıyanet. Olar qoyu bile alıp kiter qartal. A bu nemseniñ vaqtında Dereköyden özenbaşa keldik da, sovuq oldı dey, bir-eki denesi öldi qaldı. Halq bitken soñ qartallar kelip adamın bütün etini-metini taşıp kettiler. Öyle hıyanet şeydi qartal. A quzğun öyle bar edi? Quzğunlar bar edi. Quzğun, o, quzğunlar yaramaz. Yılanlarında saçlı soyu da Dereköy bar edi. Men yaşlığıma bilirem, her an yere öyle derekler, ceviz bar edi, kimse qorqardı barmaya. Anda bar edi öyle yılanlar, ne, saçlı, tökülsin qalsın, yaqın barmazdılar. Udava yılanı. Sarılsa ayağınsı. Dağ horazı bar edi? Dağ horazı, конечно. A tuyğa? Tuyğa bilesiñmi? Tuyğa. Aytıñız, aytıñız. Sokol. Şain. Gügercin yaptım. Bödene da avcılar atar edi. Bödene çoq edi. Sizde şain? Yaltaya menim vokzalım naprotiv şaşlıçnıy bödene nesi bar. Это 69-м году мы приехали туда. Hocam dedi, Грейкавынчы bedeni nesi var dedi. Заказать etti. Bedene keyfi de menden etmiş. Bedene şaz dedik. Sizden bedenelerim çok ne ayttam. Ya ayvaçilek ne bar edi, adam, Osman adam, ne? Adam, Ali Bey Osman. Ali Bey Osman. Oo, onu yazın siz adını Ali Bey Osman kimse atmasa onun köpekleri var idi, var стойка tutardı. Kimesini içeri alırdı, kimesini ne alırdı. En gelsin tapmasa dünyanın parasını alıp geldi. Bütün av tutanların onlar dene, 20 dene hepsini alırdı. Atardı arkası, gezerdi. Ali Bey Osman derdiler ona. O ne? A şpoy bilmeysiz çiçek öyle, şpoy çiçek. Şpoy çiçeği. Şpoy. Var edi şpoy? İşte var idi. Nege oşaydı? Nasıl ya? Hani şpoy çiçekleri. Nasıl çiçek? Разные они бывают. И сиреневые, и розовые, белые. Bunlar ne? Aha. A bularda dağ çiçeği. Nazar çiçeği. A bu Avusta'dan Yalta'ya yolunda bu Abi, bunda yapılmış şeydir. A bunun adı bilirsin. Bularda da duvarın kenarına oturuyor. Bak tutsanız yeterdi. Adı ne? Bu. Adını Oranın çekmesi. Bu da başka benzer. A bu? Öремчек это, öремчек что это? Это Как паук. Пауки, да. Öремчек, кучу. Örümçek, da? Siz cagarna deysiz. Cagarna. Cagarna? Evet. Ne de Паутина. Cagarna. Удача выйда, паутина. Cagarna. Паутина. Bu neden peyda oldu bu? Ne? Öyle zaman cenk oldu. Yehudiler musulmannı Türkiye'ye boyuklerini atmaya istediler, öldürmeye. Bular asker polknen ister bir çuqur, eski quyu çuquru, şey bu adam, boyuk adam. Meni nere saqlansam tutacaqlar dedi. A buraya tutmazlar. Tüşürandaki o aradaki o örençek ögüni sağa setka kibi yapar. Bu yehudiler birdemesi tüşer, a bu eski quyudır buraya dey. Bütün askerni alıp kiter Amerika tarafına, a o bizim boyugımız sağ qaldı onıñ. A onı öldürmeye olmaz ta o kün. Men deyim, Yalta rayon aytiy pautinağa cagarna. Siz eşitmediñiz yoqsa? Cagarna. Biz Angaraka deyik Aluştalı, Angaraka. Siz cagarna deysiz. Anañız aytmaz sizge, al. Ben anam öldü, öldü. Molça bilesiz nedir bu? Molça. Molça yıkanmaya yer. A? Yuvulmağa yer. Bani. Ha, şimdi nasıl biz aytayıq? Bani? Şimdi vanna. Vanna, da? Plâki taş var sizde? Var edi. Taşlar şey qoyıp yuvardık. Ayaqlarnen teperdik. A plâki bu nasıl tilinde? Tatar tili, plâki. Bu tatar? Я помню, бабушка моя грузинская, пляки. Mında Aluştaya Baron Smail var edi. Aluştada? Da. Кто это? Baron Smail. O edi bizim qomşumız edi, babası 100 yaşında edi. O mında ministerstvo işlerdi. Evimizin qomşumız edi. O Nemsenin vaqtında qaçtı da öldürecekler oları. Fatidov var edi mında. Buları qaçtılar, keldiler bizim evimiz, derenin habire oturur. Üç qatlı edi evlerimiz. Birinci qatı bir gözleri görünürdü, öbürü podval kibi geriye edi. Bu Fatidovnen bu neyi, avın içine aynen baqtı menim babam. Kürüşkenen suv aş verip. Bas sağ qaldılar. Soñ gengecelinen öldüler. Öldürecekler olarnı. Siz halay deysiz krujkağa. Halay? Na krujkağa. Evet. Halay ya da meşerbe. Ruslar tili krujka der, biz halay deriz. Halay, da? Meşerbe, meşterbe deriz. A pşidiya var sizde? Pşidiya, ösmek pşidiyası. Karpasna var mı? Karpasna. Karpasna dağlara çok. Bütün yok. Karpasna. Şiş yapıyor ki. Yaqardı, başqa odun yoq, hiç yoq. A onıñ çuvallarnen tatarlar dağdan cıyardı, ketirirdi Yaltaya da satardılar, urumlar alırdı. A bilesiz, этот, yüzümlerin sortlarını? Şaşla, çavuş, kabırne, damski palçik. Çoq adlarını var, teki Armut, armutların? Armut, çirez armutu var edi. Top-top olurdu. Çoq yahşı armutlardır. Kimse A da sortlar? Yamus, Dinam, Bera. Böyle. Betmez yapar mı? Onda bize o kadar çok Özenbaş'tan getirdiler betmez. Boçka tavus getirdiler betmez. Oraza olacak. Er kim otursa oturur, orazaya betmez alsa. Son. Nereden ses tüştü Çinokole bir sancaq. Oturıp oturur, oraza elle yapacaq er şey. O adam riskovать etti. A, buzulğan armutçuğım dedi de, haptı yuttı da, soñ bütün betmezini aldılar. Ondan ğayrı kimse almaz dey. Aram tüşti dey. Büyükana, вот Ayvasıl, Nikita arasında farq bar edi? Bar. А вот nasıl farq? Dereköynen Ayvasıl halqı преданы друг другу. Ne qızını versin kimseye, ne qız alsın. Gittiğinde yanı qız vermezdi. Alıp kadını yanı oğlan. Hepsi birbirine alacak. Niçin öyle? Вот çıqardılar Ayvasılnıñ nelerini, qızları getirip Yalta eslese, yollamazdı, yollarını qapatırdı. А kim qapatırdı? Qartlar? Yo, yaş oğlanlar. Ревновать etip. Pahla. А вот lafta bar edi farq? А? Lafta. В языке, в диалекте bar edi farqlar? Nikta. Конечно. Но Никта еще не так. Никто и совсем Sizde я. bar öyle takoz? Такой же, фамилия такой. А, sizde это. Maña ayttılar, siz yantıq, yantıqqa başqa söz sizde bar. Yantıq dedik biz. Siz yantıq? Karaim yantığı var. Tatar yantığı var. Kubane var sizde? Ne? Kubane. Kubane. Minder. Minder Evet. ayttılar. Kubane dedik. Kubane. Minder Kubane dedik. Ne? Başka basam Kubaneler, telli yastıklar. Hepsi oturuyor. Солома qoyadı. Siz teze этот, Да, да. Teke. А, Teze. нет. Biz этот, Hala. Allah. не, не, не. Meze, meze, o. Biz tepsi değil, siz meze. Ha, mezeler. Biz meze, meze, tepsi, alışalar. Anter var sizde. Ne? Anter. Или haftan. Anterlerini kiyecek. Anter. Geldim, vardım magazinde. Bizimki taşmak Türkiye'ye benzer. Yumuşak. Bu tarafın Noğaylarınki başka. Ben Türkçe laf etsem, aynı Türkçü yoksa böyle Türk dilinde ver çemberimi baylayayım desem, benim annem de çember der, dedim. Biz de evvel Türklerden idik. Türkler Dilber kızlarımızı çok çalıp gittiler. Bilmem. Yani, Ayki siz başqa köylerge vermezdiler, da, а Türkiye'ye verdiler. Да. Ali Baba читал книги. А bizde, sizde var idi öyle adet çalmağa, da? Qızların. Bu vakti var idi. Da? А razılıq sorar edi. Razılık. Çalğan adam razılık sorar mı? Ну вот, например, вот çalay, da, bu qızın. Soñ ne yapay o? Bir yıl barmadı, laf etmedi. Yo, yapay nikah ya da yoq. Alır, Çalsa qız. alır denizden koyar kayığını alır gider. Yo. Misal içün başqa köyge ya da bilmem dan başqa yerge çalsa, Evet, yıllar geçse Bir yıl geçti. nikah yapay. nikah yapar, Kudacı balası olsun aldım karı nikahsız, oldu balası kulaksız dediler. А ana baba bir şeyler yapmay bu oğlanğa. Ne yapacak şimdi? А, Oğlan sen sizde yoq edi, da, bir şeyler yapmay. А Kavkazda öyle olmay. Kavkazlar У нас какие-то чуть другие. А, siz bilesiñiz, Binbaş Horay, öyle вот. Binbaş Horay. O evvel zaman adamanlar var idi. Dinler koyu var idi. Kendiler banditler de birlikteler. Ayrı kalıp koylarını tutseler. Soñ oturdı, toqta dedi, men dedi. Büyükana, siz vot bilesiz, Yalta palma var da? A biz nasıl aytıyıq? Biz de palma aytıyıq. Ya da söz, bir söz var edi. Akatsiya, bilmem. Derekleri var. Yoq, qoqu da. Drama? Magnoliya. Magnoliya. A, duvarca. Menim babam bizim sadigin ögüne bir derek var edi, üstüne 1000 dane ne, magnoliya. Zakaz verdiler Moskvadan, oları baylap, yapracıqlarını posılkalar yapıp, отправить eterdi Moskvaya, ministerstvoya. A bilesiñiz, yol uzağında кустарникler üstüne liana Tiken. Yoq, tiken degil. Çiçekleri şimdi çiçekli, çiçekleri öyle kibi çoq. Soñ çiçekleri yerine pamuq olay. A друзья mı bu? Вот вдоль дороги, yol uzağında. Ana, bu çiçeginde. Yoq, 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 yoq. Pişti. Это как лопухи. Yoq, çiçegi beyaz, клематис. O divarlarda. Клематис. Duvarlara belki yeterdiler. Yoq, мам, ты не понимаешь. Клематис. Avraya saçtıq da. Мы его это самое, перенесли. Kiçkene beyaz, böyle gibi çiçekler. Не, мы клематис посадили, но он сиреневый. Но это культурный. Да, а, да? Ну, она это, наверное, не знаю. Вот Ялтада çoq çoq var. Ялтая işte ботанический сада любой şey varsa anda episi yazılmıştır. Не, ну, мама, у них же, им же надо истории, надо название цветов, мы же не знаем, ты же не знаешь название цветов. А вот öyle söz var sizde, hala. А? Hala. Hala? Taş hala. Taş hala var. Мы ничего не Var. знаем. U yerin adı taş hala olur. Soñ bu neyi keldiler ayvanlar netmeye bu gegeni ayırıp alsa size. Soñ bunda üç tane köpegi var edi. Atacaqlar bu çobanı, alsalar ayırıp qoyları kitseler. Toqtanıñ dedi, babamın yanına bir türkü söyleyeyim dedi. Soñ öldürseniz öldürürsüz dedi. Başladı yellemeye, keskende Arap, işin bir harap. Gel, sızğırır havalını, bular kitler su içmeye kelmeye. Hasan keldi, bu üç tane neyi, a üç köpek parça kesek yaptılar. Alın köpekleri, bir şey kerek Raz siz bile niyetlen keldiniz, ana köpeklerni size подарка verdi dey. Evvel rahmetli babam söylerdi, çoq öyle şeyler. Maliç bilesiz Ha? Maliç. Bu qoyların cınısı böyle. Maliç. Вот bizim sürgün etken soñ bizim episi ayvanların yoq ettiler. Çoban köpekler, bilmem mışıqlar, sığırlar, eşekler, qoylar. Bizde sığırlar горная порода mında var. Olar yufaçıq edi. Bizim Dereköy'e genci sığırımız var edi, 28 litre süt verirdi. Altı tane eçkimiz var edi, 5'er 6'şar litre süt verirdi. Ekişer üçer bala yapardılar bu eçkiler. Bir yılda dünyanın şeyi olurdu. Soya soya başladık. O vakti işte neler. Menden başladım, nege çıqtım. Büyük ana, siz camal oynatırdıñız yo başqa? Camal. Yani yo yaparmısız? Yolbaş. Camal, camal, colpaq, başına kiyiz qalpaq, çıqarmasañ çıqsa baq. Öyle severdik. Kalanda kalanda sığırlarımız sütlü olsun, atlarımız ne olsun, episi ne olsun, vereniñ oğlu olsun, bermeyeniñ qız olsun, kalanda dep. Kalana? Kalanda. Kalanda. Evet. Orada işte kalanda kalanda çağırırlar. Qapıdan yürip şaqa etip. Nege Rozağa? Nasıl Roza? Ha, oraza. Oraza. Nu, kalanda sözüniñ manası bilesiz? Kalanda degeni, vereniñ oğlu olsun, bermeyeniñ qız olsun. Если дашь, значит, ты хороший человек. Не дашь, ты плохой. Жадный. A lетучая мышь ana tilinde nasıl olur? Gece quşu. Saba gece quşu. A летучая мышь? Yoq, quş var, gece quş var. Çankara Bilâl. Bilesiñizmi? Çankara Vina, Çankara Bilâl. A Dıldır Fatma var? Dır-dır. Dıldır. Drandufla. Это дети, да? Gogaşa. Gogaşa bilirim. Ha, nu, siz Gogaşa. Drandofla var. Al çiçek. Bu Gogaşa bu mu? Ya? Yoq? A nasıl o? Piyona benzer. A bu da piyon, piyon. A bu bunıñ yaprağı tarafı maydanoz kibi. A Gogaşanıñ Ya tomarlaq olur. Uzun erkek var, женский, мужской. Bu укроп kibi olanıñ erkek soyudır. И yapraqları az olur. A gogaşa sıyıq olur. Tarahaş kibi yapraqları, ya? Aqlıma keldi. Крымский пион. Gogaşa, a pion tantalica drandofla. A bu yapraqları maydanoz kibi. Siz ne dediñiz oña? Bunı, bu gogaşanıñ Erkek. Erkeği. A ogromna bilesiz söylese? Evet. Nedir bu? Muşmolla, ogromna. Yoq, ogromna nedir bu? Ogromna. Ağızını tutar da aşarsın bir şey. Ogromna. Acı. Armut? Evet, ogromna. Ahlap. Yoq, ahlap это другое. Ahlapqa siz ogromna deysiz. Ahlap Kiyik armut bu ogromna. Evet. Yoq. Yoq? Kiyik armut ogromna değil. A ogromna nedir? Ogromnadır. Kiyik almacıqlar olur. Ogromna. Ha, acalma. Acalma. Ogromna. Ogromna değil. A ogromnostâ var edi öyle? Onu Qırımda çoq olur edi. A o ogromnayı kiter dağdan ketirdiler, onıñ qoqusından dizerdiler kravatlar tibine, bir dene klate olmaz edi. Ogromnanıñ qoqusı, onıñ очень sevmey qoqusı. İlâc kibidir olarğa, onıñ içün. A вот siz balqurtqa nasıl deysiz? Balqurt. Ogromnostâ yoq edi öyle? Вот adların Buğana var, nedir? Erkek soyu. Ha, Şmel. Şmel. Dan nasıl bilesiz? Bu вот köbeleklerin adı, насекомых. Бабочка ne aytadı? Göbelek. Köbelek var. Köbelek. Бабочка göbelek. Erkek soyu var, soyu var. Çır-çırna. Çır-çırna. Çegertke. Çegertke, да, çegertke anam ayta. Çegertke. Bu nedir? Кузнечик. Кузнечик. Это в каком году будем еще в Узбекистане, Таджикистане. С этого, с Афганистана только этих чегерки, Саранча. Да, саранча. Прямо все улицы не могли. Bizim Özbekistanğa oldu. Да, Çegertke это саранча, да? да. А zumbul var? Zumbul, Саранча. Zumbul, самый пахнущий цветок zumbul. Nege oşay? Zumbul. Nedir? Yeşil. Mavi çiçekler olur da zümbuller. Çiçek küçük. Çiçek, такой-то çiçek. Çiçeği küçük mü? Да. Nasıl? Mavi, şey, siyah, yüksek mi? Kokusu. Kokusu pek güzel. Onun kokusu canları tutar. Ha bu magnoliyi bir iki üç tane koy, kapat kapıları yat, ölürsün. Hmm. Şimdi Öl, o bu böyle mi? Zembul. Şimdi, ya, Zümbül. O- такие, что ли? a, o, Ne, o, bu, небольшие они. çiçeği böyle Ben, ben üstüne üzümler uzakında. beş altı tane zümbüller var. Ha, bunlar колокольчикler avluna olur. Kokulu da güzel. Bunda var. Şöyle Var onun katmerli soyu, var küçük böyle колокольчикler var. da diki soyu var. A, o üzümler uzağında olur size. Da, onun ne soyu, sivri soyu pek pahalıdır. Katmer katmer. А öyle var ki tap körse qızılamaz, что ли? Или это не Zambak çiçeği bilirsiniz. Ne? Zambak çiçeği. Kuş tili. Kuş tili. Kelin çiçeği. Bu mu kuş tili? Этот, sen это, Аджарик там где-то писал. Аджарик var diyorlar. Ha? Acarик. Acarık, Domuz tamırı. Sakız gibi olur. Yerse olur da Tüye taban. Acarık vardı öyle orada. Acarık, bizim bildiğimiz. Ham kerez bilirsin mi? Ham kerez. Hı? Клубника nasıl olacak? Cilek. Ну, bu это, noğaylar öyle. Noğaylar başka bir şey bahsediyor. Yalı boyu başka bir şey değil mi? Tiken dutu. Var. İstanbul dutu var, kara dut var, beyaz dut var. İstanbul dutu. Циклон, нет, как он, ежевика, да? Стель. O tiken dutu. Evet. Dün aldım 25 kuruş kilosu. Kötü bir İstanbul dutu. İstanbul dutu это самый хороший. Это derekte ya. Да. Demek А, да, nasıl beyaz dutu. beyaz А, ну, dut. это Evet. beyaz Это да. разновидности, да. Они все деревья большие. А грангука yok idi sizde öyle söz? Ne? Грангука. Maña ayttı bir gurzuflu qartana, na mak. Mına öyle mak грангука ayttı. Мак. Kısınça. Makları Uzbekler bağlarına suyunu kaynatırlar, urluğunu da verirler. Yuh vardı bağısı. Да, ну как это, как коттеджи. Вот это у меня база. Bizim arkadaş. O vaqıt ne babası yuqlasın, işlesin. Büyükana, bizden pek çoq sualler bizde var, amma vaqıt kerek ketmege. Biz, ну, pek çoq şeyler soray, amma kerek ketmege. Bizge pek meraqlı edi siznen laf etmege. Çoq sağ Çoq olun. Sağ olun. Siz de sağ olun. Sualler pek çoq. Evet. Bile, пока он var ki, söyle. Aqlıñızğa kelse yazıp bıraqıñız. Biz sorayıq masallar, efsaneler, atalar sözler, tapmacalar, bilmem, ustalar nasıl Dereköyde var, ebanaylar, bilmem, öyle doktorlar kim, ocalar, cenk iştirakçileri, partizanlar, bilmem, anda çoq şeylerni sorayıq biz. A o Türk adamı Hasan, bu tarafın yalı boyu nasıl köyler var. Soñ oturdım, qartlıq töşte geldi de, рисовать ettim. Oñ taraf, da, Aluşta, andan ister, ne, episi köyler. Nikita, Aydanil, Massandra. Bunı biz Айданиль, хочете, она скажет вам легенду Айданиль? Почему назвали? Aydanil içün aytıñız bize dinle. Söyleñiz bize. Söyledim de. Aydanil. Söyle Aydanil, ne içün söyledi? Oraya bir oğlanı öldürecekler. Siz Aypetr aqqında Aypetr de olar episi birbirine neri, Ayvası, Aypetri. Bu ayrı bir. Да, başqa. Айданил, она знает легенду. Qannı beregenler Aydanili. Anda bir adamı soydular da, qanları aqıp bitti. Orasınıñ adını Aydanil qoydılar. Gene bir öyle gelişmedi, gurzusı yes. Kurkulet, Qızılköy, Küçükköy, Eminköy, Qızılköy. Hepsini yürüp gezdim. Ot mende Qızılköy. A, Yaltadan Oktyabrский boyu то. Кызылкой знаешь кто? Кто с Кызылкоя? Красный Каменка. Блин, это. Yoq, o Qızıltaş. Qızıltaş neyse Qızıltaş. Gelin Haya. Evet, Gelin Haya. Evet zaman bir geline alıp kettiler de, oğlannen beraber kettiler. Нечаянно o qızlar ösürdi, doğrusını söylesem. Soñ o qız degen utanğanından taşqa yolsam da yapışsam bu hayatı degen. Allah'tan işte payda oldu, yapıştı qaldı qız. Büyükana, kim körsem qartlar, episi qartlar başqa aytılar. Siz başqa, başqa qartdan başqa aytı. Men doğru söyledim. Sizden başqa bir versiya. Hepsi başqa. Но siz eşitmediñiz babañızdan ya da aqrabalarıñızdan, neçün Kurkulet, Gurzuf adları neçün öyle, manası nedir bu? Bir vaqıt soramadıñız, neçün Gaspra, Koreis? Gaspra, anda Ali babaynıñ nesi var. Mishor qızı. Mishor qızını andan kelip çaldılar. Tepeye Ali babay oturdı da, Türkler çaldı da, qoydı qayığa aldı gitti. Haydi, sağ oluñız.